vastu, hääl ei ole olema otsuse vastu võtnud. Meie päevakorra 17. punkt on vastus Imre Mürgi arupärimisele kesklinna lastekeskuse kolimise kohta ja ettekandeks on kõnetool abilinnapea Tiia Teppani päralt. Palun. Aitäh. Jah, siin oli juba eelmise üürilepingu loa andmisega põgusalt juttu kesklinna lastekeskuse kolimisest ja selle protsessist, aga siin on konkreetsed küsimused. Kuidas oli korraldatud lapsevanemate teavitamine linnavalitsuse lõplikust valikust kolida kesklinna lastekeskus alates 1. veebruarist trendipinnale Ülenurme vallas? Siin kohal tahakski praegust rõhutada, et see lõplik otsus saabus just täna 10 minutit tagasi, kui volikogu andis meile loa see üürileping sõlmida. Nii et alles nüüd, sellest hetkest alates pärast volikogu otsust, me saame lapsevanemaid teavitada lõpliku valiku kohta. Aga eelnevalt juba on pidevalt oldud lastevanematega ühenduses ja peetud ka koosolekuid. Vähe sellest lasteaia direktor ainult selle temaatikaga tegelebki. Ja kui linnavara osakonnaga me hakkasime otsima üldse võimalike ümberkolimise pindasid, siis olid kaasatud meile detsembri alguses nii lasteaia direktor kui ka õpetajad, kes koheselt ka suhtlesid ju lastevanematega. Valikuid oli detsembri alguses päris palju, me käisime läbi 4 erinevat kohta, 4 erinevat hoolet, aga hoonete, aga ühtegi terviklikult nii sobivat kohta ei leidnud ja seejärel, kui arendaja meie poole ise pöördus ja pakkus seda võimalust, alles siis hakkas selginema see võimalik koht Eerikal. Ja 13. jaanuaril toimus lasteaia lastevanemate hoolekogu laiendatud kohtumine koosolek koos linnavalitsuse esindajaga ja sinna oli kutsutud ka erinevate osakondade juhid, kes probleeme lahkasid oma valdkonna pädevuse piires. Oli linnavara osakonna juhataja ja oli ka linnamajandus osakonna juhataja ka haridusosakonna juhataja kohal. Ja lastevanemad olid selleks ajaks oma küsimused esitanud, millele nad said sellel koosolekul ka vastused. Nii et pidev suhtlemine on olnud lasteaiaga kogu aeg. Järgmine küsimuse punkt on, kas kohtuti lastekeskuse hoolekogu ning arutati võimalike murekohti ja nagu ma ütlesin, kohtumisi oli 2 ja vastasin juba eelpool sellele. Kas linnal oleks teie hinnangul otstarbekas teha ühistrandi korralduses mingeid muudatusi seoses sellega, et need lapsed, kelle vanemate poole isikliku sõiduvahendid hommikul Ülenurmel ja õhtul linna tagasi saaksid? Ja loomulikult see protsess on olnud väga kiire arenguga ja otsustega ja võimalustega. Ja 13. jaanuaril hoolekogu koosolekul pakkusime välja 2 varianti, mida ka põhjendas ära Reinhaak. Üks võimalus on number 7 liini pikendamine Eerika peatusse ja teine võimalus on siis eksklusiiv eri bussi sõitmine hommikul 2 tunni jooksul praeguse akadeemia tänava lastekeskuse juurest Eerika uue lasteaia juurde. Ja momentil on küsitlus läbi viidud lastevanemate hulgas ja tänase hetke seisuga ei ole need tulemused minuni jõudnud, kumba varianti lapsevanemad rohkem eelistavad, aga vastus on see, et on linn mõelnud sellele, on pakkunud välja 2 varianti. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Või oli vastus ammendav? Vastus oli ammendav, ütleb arupäri. Vabandust, küsimus on. Selge. Imre Mürk, esimene küsimus. Järelikult tuleb ette tulla. Tule ette! Okei. Okay. Sellel on. Valimisliidu poole pöördusid selles mõttes pettunud lapsevanemad, et
kuigi oli kokku lepitud, et 13. jaanuaril siis hoolekogu laiendatud koosolekul seda küsimust arutatakse lõplikult, et milline saab olema see koht, siis nad pidid lugema 5 päeva varem kindlas kõneviisis abilinnapea seisukohta, et otsus on langetatud. Et kuidas te seda kommunikatsiooni müra kommenteerite? Jah, paraku me ei saa mitte midagi parata. Meie uuriv ajakirjandus on väga kiire, saab andmeid, ma ei tea kust ja kellelt ja mis kanaleid mööda, aga kui tuleb ajakirjanik küsimusega, mis informatsioon praegust momentil on, siis abilinnapeana olin ma sunnitud ütlemagi, et on käidud välja ja pakutud meile seda Erika kohta. Kindlat kõneviisi, kuidas ja mis see otsus ei saa kunagi kindel olla, enne kui ei ole käinud läbi volikogu ka üürilepingu andmise nõusolekud. Nii et see on tõlgendamise küsimus, kui kindel see oli, aga tunnistan ausalt, minu käes olevad informatsiooni ma ajakirjaniku ees ei varjanud. Aitäh, palun, kas on veel küsimusi? Imre Mürk, teine küsimus. Küsin siis täpsustavalt teie hinnangul, et kas sellistes olukordes, mis on ilmselt suht tavaliselt innovalitsuse töös, võib nii-öelda esile tuua üht sellist nüantsi, et kui suheldakse kitsalt, ütleme, hoolekoguga, siis võib juhtuda, et lapse vanemad konkreetselt ei pruugi olla nii-öelda sellesse suhtlusesse otseselt kaasatud, sest et linn loodab hoolekogu enda tööle. Jah, eks see kommunikeerimine ja info jagamine on alati probleem ja tunnistame seda, sest ei ole sellist kanalit, mis üheselt otse koheselt kõikidele meie teod ja kavatsetavad sammud võib-olla ette annab ja mis seal salata, eks me suhtleme kõige rohkem ikkagi haridusosakond suhtles ja linnavara osakond suhtles lasteaia direktsiooniga, juhtkonnaga ja nemad rühma õpetajate kaudu ja otseselt vanematega. Ja loomulikult see teema on igipõline teema, katkise telefoni teema, kui ühest kohast üks info hakkab liikuma erinevaid allikaid mööda, siis ta lõpp tarbijani võib-olla ei liigu nii selgelt või saadakse natuke valesti aru. Aga siin kohal pean tunnistama, et see otsustamine ja lõpliku otsuste tegemine on olnud mingites ajaühikutes päevade küsimus, tundide küsimus, sest meie eesmärk oli võimalikult kiiresti lahendada keskne lastekeskuse ümber korraldamise probleem. Ja et detsembri algusest jaanuari keskpaigani leiti selline lahendus, ma ütleksin, see on fenomenaalne juhuste kokkusattumus. Nii et see lahendus sõna otses mõttes kukkus meile ootamatult ette ja me pidime otsused tegema võimalikult kiiresti, et üürilepingu suhtes, üüritingimuste suhtes edasi rääkida ja arutada. Nii et siin 3 osakonda, haridusosakond, linnavaraosakond, linnamajandusosakond, väga tõsiselt tegelesid ainult ühe probleemiga ja toimusid ka ruumides koosolekud. Ma mäletan, 2. jaanuar kell 10 hommikul olime suutnud linnavara osakonna ja ka tervisekaitse 2 peaspetsialisti saada Eerikale, et vaadata need ruumid üle ja teha kiired otsused, kas me saame kogu lasteaia sinna 6 rühmaga teha. Ja siin kohal ma tänan tõsiselt tervisekaitse ameti inimesi, kes nad nii mõistvalt, nii südant ise kaasad mure tundes meie probleemiga tegelevad. Nii et siin kohal ma ei näe paremat ja kiiremat ühistöö varianti nagu see, mil praegust laual on. Kaks küsimust on reglement ette. Kas on kellelgi kolleegidest veel küsimusi? Küsimused on ammendunud. Aitäh arupärimise esitajale.